Sydänlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Minä olen Kaia-Liisa Reinut. Ja täna räägime natukene uurimustööst. Nimelt, nagu me teame, siis praktiliselt kogu maailm on pandud lukku väga pikaks ajaks. Osad riigid on tänaseks juba lukust lahti. Aga Eestis see veel nii ei ole ja selle asja taga on üks väga hea võimalus. Nimelt praegu on õige aeg ja väga vajalik aeg selleks, et sa uuriksid ise natukene, mis toimub, miks toimub ja vaataksid natukene, et kust kohast see info sulle tuleb. Kas see tuleb peavoolumeediast või see tuleb alternatiivsetest meediakanalitest, millel on tänaseks rohkem vaatajaid, rohkem kuulajaid kui peavoolumeedial. Ja see räägib juba enda eest ja see on niimoodi üle terve planeedimaa. Ja mis selle uurimuse mõte on? On see, et sa jõuaksid ise selle teadmiseni ja mõistaksid, mis päriselt maailmas toimub ja on toimunud. Ja vaataksid ja leiaksid üles selle tõe, mis on meie eest varjatud olnud. See on võib-olla päris võigas ja hirmutav näha seda tõde enda ees. Ja mis siis juhtub, kui sa avastad selle tõe? On see, et tõenäoliselt see hirmutab sind. Kui sa ei ole sellega veel kursis, siis ta võib hirmutav olla ja see on ka üks põhjusi, miks sa näiteks võid olla siiamaani eitanud kogu seda asja. Aga ma soovitan seda mitte enam teha. Sest nagu ma olen varasemates videotes öelnud, info on relv. Ja kui sa oled informeeritud, siis sa elad palju paremat elu. Sa võid olla hirmunud, nagu ma ütlesin. See võib olla võigas, mis sa avastad. See võib tekitada sulle emotsionaalset valu. See võib panna sind nutma. Ja see võib panna sind mitte magama. See võib kõike seda teha, aga ei pruugi. Kuna mina ise olen selle asjaga nii palju kursis olnud, siis minul ei ole see mõjunud mitte ühelgi sellisel viisil. Aga ma tean, et paljudele see võib mõjuda niimoodi. Ja siin kohal, miks ma seda soovitan teha, on just sellepärast, et olla informeeritud, sest kui sa oled informeeritud, siis sul ei teki enam hirmu selle suhtes, mis praegu toimub ümberringi. Ja ma loen teile ette ühe hästi hea tsitaadi Rumilt. Et see näeb selline välja, et selleks, et su süda avaneks, peaksid sa seda purustama mitmed korrad. Sest sinu südame haav on see, kust valgus siseneb. Mõelge natuke selle peale. Ja seda ma kogen või olen kogenud ise oma enda elus väga, väga palju kordi, on just see, et kõige suuremad muutused meie elus tekivad siis, kui meil on mingisugune emotsionaalne läbielamine. Ja see läbielamine, mis tuleb läbi selle informatsiooni teada saamise, ei ole tegelikult nii hull ja nii sügav kui mingi muu, mis iganes muid teemasid puudutab. Aga osadele võib-olla on ka, minule pole olnud. Võib-olla teie puhul on ka nii. Ja see, mis võib juhtuda, on siis see, et pärast sellist esimest šokki, mis tuleb sellest, et sa saad mingid asjad teada, eriti selle, et meile on eluaeg valetatud, meile on aastat tuhandeid valetatud.
ja täiesti silmagi pilgutamata. Ja meie valitsused ja meie meedia on selle kõigega nagu nii-öelda seda kõike just loonud selliseks, siis see võib alguses tekitada väga suure viha. Ja sel hetkel, kui meis tekib selline terve viha ülekohtu ees, mis on inimkonnal osaks saanud, siis meil tekib see võime väga suurt väge nii-öelda saada tagasi oma vägi ja võime hakata panustama kogu inimkonna headusele, headuse ülesehitamisele ja kogu uue nii-öelda ühiskonna loomisele. Sest kui küsida üks kõik millise tavalise inimese käest, siis kõik soovivad elada rahus, külluses ja vabaduses. Küsige inimese käest ja te saate selle vastuse. Seega mitte ükski inimene tegelikult ei soovi seda, kus me näiliselt praegu oleme. Aga nagu ma olen öelnud, see kõik on hetkel täielik näitemäng selleks, et äratada võimalikult palju inimesi. Ja info hankimine ja info ka jagamine on siis see, mis on meie iga inimese panus ja praegu on selleks suurepärane võimalus siis, kui kõik on meie ümber.